Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Muslimin muslimat jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Diberi kemampuan oleh Allah untuk mensyukuri setiap nikmatnya. Mampu bersabar atas segala ujiannya. Dan dapat menerima dengan ridha akan qada dan qadarnya. Amin. Hari ini insyaallah kita akan teruskan siri kajian hadis kita. Kitabul Jami' Babuz Zuhdi wal Wara'. Hadis yang masih berkaitan dengan akhlak, lebih khusus berkaitan dengan sifat zuhud dan wara'. Dan lebih khusus lagi, hadis yang kita akan pelajari ini berkaitan dengan wara'. Yakni hadis yang ke-1506, mungkin dalam buku terjemahan. Ataupun dalam hadis yang bernomor 1395 dalam syarahnya Subulus Salam. Hadis bersumber daripada sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, As-sumtu hikamun wa qalilun fa'iluhu. Di dalam matan yang lain, As-sumtu hikmatun wa qalilun fa'iluhu.
As-sumtu diam, hikmatun, ia adalah hikmah. Wa qalilun, dan sedikit, fa'iluhu, pelakunya, orang yang dapat mengamalkannya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dengan sanad dhaif. Dan bahkan hadis ini disahkan ianya hadis mauquf. Yang disandarkan kepada ucapan nasihat Luqman Al-Hakim. Ini pendapat daripada muhakkik, dhaifun min jihatil isnad. Darjah hadis ini adalah dhaif dari segi isnadnya. La yasihhu anin Nabi SAW, tidak sah, tidak sahih daripada Nabi. Diriwayatkan oleh Baihaqi, dhaif menurut kesepakatan ahli hadis. Bahkan terlihat tadi, dia hadis mauquf yang disandarkan pada ucapan, disebutkan pada ucapan Luqman Al-Hakim, yang nasihatnya kepada anaknya dirakamkan oleh Allah di dalam Al-Quran, surah Luqman itu. Pertanyaannya, jika hadis ini, yakni hadis dhaif, lalu buat apa nak kita bincangkan? Makna hadis ini sebetulnya sesuai, selari dengan hadis Nabi yang sahih. Contohnya dalam Bukhari. Dalam hadis Bukhari, bersumber daripada sahabat Abu Hurairah, baginda bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifah." Sesiapa sahaja yang benar-benar beriman dengan Allah dan hari akhirat, hendaklah ia memuliakan tetamunya. "Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasil rahimah." Sesiapa sahaja yang beriman pada Allah dan hari akhir, hendaklah ia menyambung silaturahim. Dan yang terakhir, wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa saja yang beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia bercakap yang baik. Jika tak mau bercakap baik, lebih baik diam. Ini hadis sahih. Kalau dalam hadis ini yang statusnya hadis Anas yang status darjah hadisnya lemah ini dalam Bukhari, statusnya sahih, ada persamaan message, yakni apa? Kurang bercakap. Itu poinnya. Pengajaran daripada Rasulullah SAW kurang berkata-kata. Kurang bercakap. Ima dalam Bukhari yang sahih, wa ima dalam hadis yang lemah, disuruh mengurangi bercakap. Dan bahkan dalam hadis Bukhari yang lain daripada Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi, baginda bersabda, man lima baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi
atman lahul jannah. Sesiapa sahaja yang mampu, yang sanggup memberi jaminan kepadaku, kata Nabi. Siapa saja yang sanggup memberi jaminan kepadaku bahawa ia akan menjaga sesuatu yang ada di antara dua misainya dan kedua kakinya, aku akan memberi jaminan baginya surga. Menjaga antara dua misai, lelaki yakni misai dan janggut, maknanya mulut, lidah. Menjaga antara dua apa yang ada di antara kaki, maknanya kemaluan. Al-faraj, diri. Siapa yang dalam hidup berani mampu menjaga, memberi jaminan padaku, bahawa ia akan menjaga ucapannya, menjaga lidahnya, tutur katanya, dan menjaga kemaluannya. Nabi, aku bersedia memberi jaminan padanya surga. Menjaga mulut. Maknanya menjaga percakapan, perkataan. Jadi, kalaupun kita tidak menerima hadis yang tercantum dalam buku ini karena dhaif, Anas, banyak lagi hadis-hadis yang lain yang mesejnya sama dalam Islam. Kan hadis Nabi SAW, ima yang dhaif, ima yang sahih. Salah satu sifat wara' yang perlu ada bagi orang Islam itu menjaga tutur kata. Seboleh-bolehnya mengurangi percakapan. Bukan tidak boleh bercakap. Di dalam hadis Nabi tadi, jika benar-benar seorang itu beriman pada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia bercakap yang baik, memberikan manfaat. Jika dia tak mampu berkata yang baik, karena sudah kehabisan modal untuk cakap yang baik, diam saja. Lebih baik diam. Tunggulah nanti bila jumpa, bila sudah dapat modal untuk cakap baik, cakap lagi. Jadi mengurangi percakapan ini bukan bermakna tidak boleh bercakap, bukan. Taqlilul kalam, maksudnya hanya Islam menyuruh kita bila kita hendak bercakap, pastikan hanya yang baik. Yang tidak baik, yang tidak memberi manfaat, yang sia-sia, lebih baik diam. Dan diam itu lebih selamat. Ada dalam satu kitab yang pernah kita pelajari dahulu, nama kitab itu yakni Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlu. Yang dikarang oleh Abu Dayyal. Beliau pernah berkata begini dalam kitab itu. Ta'allamis sumta. Hendaklah kamu belajar diam. Belajarlah kamu untuk diam. Belajar diam. Kama tata'allam al-kalam, sebagaimana dahulu kamu belajar untuk bercakap. Masa zaman kanak-kanak, sebelum kita mampu bercakap, kita belajar dan diajar untuk bercakap. Ajar cakap, ajar cakap. Sekarang sudah fasih dan pelat pandai bercakap. Dibalik pula, belajar untuk diam. Jangan terlalu rajin, terlalu pandai bercakap. Wa illam yakul kalamu yahdi.
jika sekiranya percakapanmu yang kamu hendak utarakan itu tidak membimbingmu kepada kebenaran. Kita bercakap, tapi cakap kita ini tidak mengarahkan kita, membimbing kita kepada kebaikan. Fa inna sumta yaqik. Sehingga diam itu akan menjaga dirimu, memelihara dirimu, melindungi dirimu daripada keburukan dan kesalahan. Apa maknanya? Bila kita nak bercakap, pastikan cakap kita memberikan manfaat, membimbing kita, menambahkan kebaikan. Tapi jika rasa-rasalah, bila kita nak bercakap ni tidak menambahkan kita kebaikan, tidak membuat kita jadi baik, tidak membuat orang jadi baik, tidak mengarahkan kita pada kebenaran, diam itu. Maka diamlah. Jangan cakap. Karena dengan diam, yakin ia akan melindungi kita daripada melakukan kesalahan. Sama maksudnya dengan sabda Nabi. Fal yakul khairan, cakaplah yang baik. Kalau tak boleh, diam. Sama. Walaka fi sumti khaslatani, kerana bila Anda diam, tidak bercakap, karena sudah tidak ada modal untuk bercakap, katakanlah, kita akan dapat dua manfaat. Kita akan mendapatkan dua keuntungan. Apa dia? Ta'khudhu bihi ilma man huwa a'lamu minka. Engkau boleh mengambil. Dengan diam itu engkau boleh mengambil, boleh mendapatkan ilmu daripada orang yang lebih pandai daripadamu. Kita mengambil sikap diam. Orang itu bercakap karena orang itu ada modal untuk bercakap, bercakap baik. Ya, kita diam. Dengan diam kita banyak mendapat ilmu daripada percakapan orang yang baik. Jadi diam tidak bercakap di hadapan orang pandai yang bercakap, kita dapat manfaat. Yang kedua, watatfa'u anka, watatfa'u biha anka, man huwa ajdalu minka. Dan dengan diam juga, kita boleh menolak keburukan daripada orang yang lebih pandai bergaduh dengan kita. Orang bercakap yang bukan-bukan, tidak ada manfaatnya. Banyak cakap, banyak bla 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 bla. Lalu kita mengambil sikap diam. Itu keuntungan bagi kita. Sebab dengan diam itu kita boleh menolak keburukannya. Tapi kalau dia banyak cakap, kita lawan banyak cakap, kedua-duanya dapat keburukan. Ingat, ini bab akhlak. Ini adalah wara'. Memang tidak mudah. Saudara sekali, pertama, karena dalam buku itu hanya disebutkan satu hadis saja, dan hadis itu darjahnya lemah, tapi tadi saya sudah berikan paling tidak ada 2 hadis Bukhari sahih, di mana pengajaran misi yang disampaikan dalam hadis itu sama. Poinnya yakni mengurangi bercakap. Kurang cakap. Belajar untuk diam. Kecuali bercakap yang benar. Mudah ke tak mudah? Susah. Hampir semua kita pasti terkena teguran ini.
Hadis ini bila kita bicara bijak sahabat, hampir semua kita, mungkin semua kita terkena. Iyalah, aku terkena hadis ini. Semua terkena. Ya, walaupun ada pengecualian tapi sedikit. Inilah akhlak. Hadis-hadis Nabi yang bukan akhlak ijab masyarakat memang mengena semua orang. Semua orang. So, itu susah. Bahkan ada yang kurang minat belajar hadis-hadis akhlak. Sebab baginya, siapa ni? Aku masih tiba-tiba aku belajar hadis akhlak. Kenapa dia aku begitu jahat sangat? Ya salah. Tapi coba kalau belajar ilmu, agama, yang kita tak ada kena mengena dengan ilmu, wah kita selamat. Alhamdulillah, kita selamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukan tidak boleh, kita merasa alhamdulillah, alhamdulillah. Contoh, kita seorang muslim, ahli sunnah wal jamaah, alhamdulillah. Kita bukan khawarij. Kita bukan Syiah. Alhamdulillah. Kita memang sudah ahli sunnah jamaah. Lalu kita katalah membaca kitab berkaitan dengan Syiah. Dan kita rasa selamatkan. Alhamdulillah. Ya, saya tidak seperti saya. Alhamdulillah. Jadi seronok karena kita merasa selamat. Alhamdulillah. Selamat. Sehingga kita melajari aliran Syiah itu, ya mungkin lebih kepada untuk mendapatkan ilmu, untuk mendapatkan ilmu pengetahuan. Sebab rasa-rasanya susah. Diri ini rasanya susah sebagai ahli sunnah terperangkap, terjerumus dalam fahaman Syiah. Habis orang awam, lagi susah. Dengan istilah Syiah pun tidak, apalagi. Rasanya susah ini terperangkap dalam faham Mu'tazilah. Kita bukan orang yang menggunakan, orang yang kurang biasa menggunakan akal. Mu'tazilah yakni orang yang rasionalis. Wah, lagi selamat. Jadi kita rasa aman, rasa selamat, seronok. Tambah ilmu. Dan yang kita belajar pula tidak menemplak diri kita. Seronok. Tapi coba baca hadis-hadis Nabi yang berkaitan dengan akhlak. Perangai, budi pekerti, tutur kata. Baru baca satu dua hadis sudah, kena nih diri ini. Kena rasa ini. Hampir semua hadis-hadis akhlak ini menemplak muka kita. Coba kalau kita tidak ada sikap terbuka, tidak ada kejujuran, ya sama ada kita akan terus mempelajari hadis akhlak, tapi kita tidak pedulikan. Tak apalah itu hadis cerita, walaupun saya tidak cerita, tak apalah, yang penting saya tahu. Atau mungkin kita akan berhenti mempelajari hadis-hadis akhlak karena merasa, belajar hadis-hadis akhlak asyik kena aja. Ini bahaya jemaah sekalian. Sebab itu saya katakan dari awal dahulu saya yakin sendiri, mempelajari hadis-hadis akhlak. Saat pertama, kita mesti membuka diri. Bersedia untuk ditegur, bersedia untuk diteplak, bersedia bukan hanya dikritik ya, bukan hanya disindir ya, bilang. Karena pasti hadis-hadis akhlak menipu kita. Cobalah baca hadis-hadis yang telah kita rujuk semula, sebelumnya. Bab makan, bab buat sebaik-baik Islam seorang itu meninggal apa yang tidak perlu. Semua kena kita tu. Bab belanja, bab makan, sekarang bab cakap. Mana ya? Kami dah tahu, tapi nak meninggalkan susah. Minta maaf. Di dalam Al-Quran ada istilah mendengar ya, sami'a yasma'un. Ada kan kalimat Al-Quran sami'a yasma'un, afala yasma'un, fala tasma'un, mendengar. Satu di antara makna sami'a, mendengar, satu di antara ada 4 makna dia. Satu di antaranya yakni memahami, menerima, memahami, dan beramal seperti mana yang difahami. Itu makna sami'ah yang sebenarnya.
Kalau sami'a dan tak pernah mendengar karena tak peka, kalau sami'a hanya sekadar mendengar, faham, tapi tidak menerima, atau kalau sami'a hanya bermakna faham, menerima, tapi tidak beramal, ikut istilah Al-Quran, orang-orang seperti itu masih dipanggil summun, peka. Saya ulangi. Dan Al-Quran ada sumun, peka, orang peka. Apa itu orang peka? Mereka tidak mendengar, mereka tidak mendengar. Peka. Ya, kita kena faham makna sami'ah. Kalimat sami'ah dalam Al-Quran ini maknanya ada 4 ya Mas. Makna pertama paling rendah, yakni mendengar suara. Idrakus saut, idrakul aswat. Asal orang itu tidak peka, ya dengarlah. Itu makna pertama. Tapi kalau makna pertama ini kita pegangilah, ya apa bezanya kita dengan hayawan? Apa bezanya kita dengan lembu? Lalu kenapa Allah samakan orang mukmin yang tidak mendengar itu sama dengan binatang, punya telinga tapi tidak dengar? Apakah betul lembu tidak dengar? Dengar juga. Kalau lembu mendengar, kenapa kita disamakan dengan lembu? Lalu Allah kata punya telinga tapi tak dengar. Oh, dia hanya mendengar suara. Bukan ini. Mendengar maksudnya memahami. Oh, faham, saya tahu itu. Tapi tidak menerima. Itu masih kira tidak mendengar. Dipanggil masih peka. Mendengar dan faham, tapi tidak mau menerimanya. Peka juga. Mendengar, faham, menerima, tapi tidak mengamalkannya. Masih dikira tidak mendengar. Panggil peka. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Ada suara begitu. Mari kita salat. Jom kita salat. Ditanya, awak dengar tadi suara tadi? Ya, saya dengar. Apa itu tadi? Hayya 'alas shalah. Apa itu maknanya? Awak tahu? Oh, saya tahu maknanya. Maknanya itu muazin. Nak menyeru kita semuanya untuk pergi ke surah itu salat. Oh, jadi awak faham? Saya faham. Tapi minta maaf lah, walaupun saya tahu maksud hayalah solah, dia penting. Tapi saya tak suka lah, mengganggu saya. Nak rehat pun tak boleh. Saya masih mengantuk, saya penat. Ini sih halau dah kejap. Saya betul-betul tak boleh terima. Saya faham, saya tahu apa maksudnya, tapi saya tak boleh terima. Ini orang ni panggil peka. Itu peka. Atau begini, awak faham, dengar tu? Dengar, hayya salat tadi. Apa salahnya? Dia panggil, muazin panggil, kita suruh solat. Kemana tu? Ya, ke tempat tadilah, surau atau masjid. Jadi awak menerima. Oh, saya menerima. Saya tahu, memang itu tugas kita dan itu kewajiban kita. Saya menerima panggilan itu. Tapi kenapa awak tak pergi? Awak faham, awak menerima, tapi kenapa awak tak pergi? Nah, itulah masalahnya. Saya malas gila, saya malas. Tengok. Faham, menerima, tapi tak buat. Pun masih dikira peka menurut Al-Quran. Lalu siapa orang yang dikatakan mendengar dan tak peka? Ya. Dia mendengar, dia faham, dia menerima, dan beramal seperti mana yang itulah orang yang tak peka, bebas daripada sumun. Nah, sekarang katalah kita belajar hadis-hadis akhlak. Awak belajar hadis sudah. Faham maksudnya? Faham. Faham maksud apa sabda Nabi? Faham, saya faham. Dan awak boleh menerima peraturan Nabi itu. Ya, saya benar. Saya umat Islam, saya menerima hadis Nabi itu. Bagus, ajaran itu bagus. Dan adakah awak mengamalkannya?
ingin mengubah perangai awak sesuai dengan hadis Nabi, itu masalahnya. Yang kalau bak ngubah tu saya sorry lah, mungkin saya tak boleh lah. Saya tak boleh lah. Tapi saya menerima, tapi saya tidak beramal. Tahukah kalau sikap kita masih kira peka melalui Al-Quran. Ini bukan ucap kata saya, ini sebenarnya apa maklumat yang kami terima dulu masa menuntut. Pensarah hadis saya mengatakan begitu. Dia mengatakan menyindir bukan main kuat. Sangat keras waktu sidang saya ingat. Saya tahu saudara-saudara ini sangat bersemangat. Bila ada umpamanya mengadakan aktiviti, acara munaqashah, acara jidal, acara debat. Ada discussion sentiasa. Ya namanya anak muda masih menuntut semangat. Kata pensarah hadis lah. Saya tahu Anda orang anak muda semangat untuk berdebat, debat masalah ini, debat masalah ini, aliran ini, pahaman ini. Ya memang kita seronok kan? Kita senang. Lalu ditanya, kenapa awak begitu semangat mendebatkan masalah faham? Yalah, ini adalah untuk memperluas pemahaman kita supaya kita tahu mana yang sesat, mana boleh. Betulkah karena itu ada semangat? Ya. Ya, Prof, kami gini. Itu yang motivate diri kita untuk apa biasanya tajuk yang kamu jadikan diskusi gitu. Ya, tajuk tentang aliran ini, pahaman ini, faham. Selama ini dia kata, sudah berpuluh kali kamu melakukan diskusi debat ini. Pernah tak kamu memberikan tentang akhlak? Saya masih ingat dahulu pertanyaan. Lah memberikan tentang tajuk akhlak, ada pembentang kisah akhlak. Itu langsung tak terfikir. Kenapa tak terfikir? Bingung semuanya. Iya, kenapa ya? Bukankah Nabi kamu pernah bersabda innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak? Iya pula lah. Lalu pensara itu profesor kata, saya tahu satu di antara kuncinya. Ini kayak kajian saya katanya. Bila kamu berdebatkan tentang fahaman-fahaman, dan itu tidak salah. Bagaimana Syiah, bagaimana Khawarij, bagaimana orang itu, bagaimana tidak salah pendapat itu, pendapat itu. Tapi tahukah kamu, apa yang kamu debat itu sebenarnya manfaatnya bagi kamu, kamu tahu. Itu saja. Kamu tahu. Dan apa yang kamu debat itu sebenarnya bukan berikan sindiran bagi kamu. Karena tidak mungkin kan, kamu orang sunnah, tidak mungkin kamu terpengaruh dengan kamu ahli sunnah, tidak mungkin kamu terpengaruh dengan Khawarij, Mu'tazilah, Syiah, apalagi. Sehingga kamu selamat. Alhamdulillah, saya selamat. Orang yang merasa tidak perlu berusaha untuk memperbetulkan karena merasa selamat. Tapi coba kamu baca hadis-hadis tentang akhlak katanya. Tak perlulah baca sampai 10, bacalah 5. Kelima-lima nanti menemplak muka kamu. Dan itu yang membuat kamu tidak ada semangat. Karena kamu tahu, kamu faham, bila kamu tak menerima, kamu dipanggil peka oleh Quran. Kamu faham, kamu menerima, tapi tidak beramal, masih dipanggil peka. Kamu faham, kamu menerima, dan kamu tidak beramal, kamu masih berat. Karena banyak sekali akhlak kamu yang masih perlu diperbetulkan dengan hadis-hadis tadi. Dan beri contoh lah. Bab makan, kamu masih perlu diperbetulkan makan kamu. Bab belanja, bab bercakap, bab pergaulan, bab melihat dunia dan isinya. Namanya zuhud. Bab pergaulan. Itu semua menyalahi hadis-hadis Nabi. Burak kamu menyalahi hadis Nabi. Pergaulan kamu menyalahi Nabi. Macam mana kamu minat mempelajarinya? Hadis itu menemplak kamu. Dan biasanya manusia tidak suka ditemplak. Saya sampai sekarang tanam betul-betul. Ingat betul, hubungan memang tidak mudah. Tidak mudah. Inilah gamaknya. Hadis-hadis tentang ihsan, tentang akhlak, tentang zuhud, tentang warak. Bahkan semasa masih sekolah menengah, belajar Bulughul Maram, Kitabul Jami' yang belakang itu paling cepat khatam. Bab solat, bab solonya, bab zakat, bab itu lama. Bukan perbincangan Ustaz tu ini pendapat ini pada lama sungguh.
Tapi bab akhir kan Kitabul Jami' ya. Baru bagian belakang itu kan Kitabul Jami' itu bab akhlak. Laju. Ustaz tu akan laju. Satu sekali mengajar tu adalah dalam 4-5 hadis selesai. Saya fikir sekali dah habis. Kenapa dulu laju sangat? Apakah karena memang tidak ada penjelasan yang panjang lebar? Atau jangan-jangan ada apa? Jangan-jangan karena itu. Ini susahnya bila akhlak. Tapi mau tak mau, kita mesti mau. Contoh mengurangi bercakap juga. Zaman moden sekarang ini. Termasuk cakap dengan ini. Susah ke senang? Coba bab makan. Saya berpendapat di Mesir. Tidak ada sesuatu yang diucapkan, disabdakan oleh Nabi. Melainkan saya itu pasti benda yang penting. Nabi tidak mungkin membicarakan sesuatu yang remeh-temeh. Ya. Nabi tidak mungkin membicarakan sesuatu yang remeh-temeh. Bagaimana mungkin? Lihatlah setiap apa yang Nabi sampaikan itu perkara yang besar arti. Nabi bicara tentang sholat, Nabi bicara dengan sehat, Nabi bicara dengan iman, Nabi bicara tentang hari akhirat, Nabi bicara tentang ikhlas, Nabi bicara dengan riya, Nabi bicara dengan diam, bicara dengan makan. Semuanya besar belaka. Semuanya. Jadi kalau kita melihat semua itu perkara-perkara yang penting, ya kita mesti maknanya penting. So, faham ya? Penting. Dan itu lagi sekali, ini untuk membetulkan diri kita. Insya Allah, saya khusnudzan, jamaah bab solat sudah khatam dan isya solatnya sudah betul. Insya Allah. Daripada takbir hingga salam. Insya Allah. Betul. Alhamdulillah. Insya Allah, akidah jamaah sekalian sudah mantap. Insya Allah. Haji jamaah sekalian sudah sahih, insya Allah. Nah, sekarang yang mungkin masih perlu diulang kaji berkali-kali, akhlak. Kitabul Jami'. Termasuklah hadis yang sedang kita pelajari. Baik. As-sumtu salamatun. Teruskan penjelasannya. Diam itu adalah keselamatan. Wasukutu fi waqtihi sifatur rijal. Kama ana nutku fi maudhi min asrafil khisal. Diam itu, diam pada tempatnya, sesuai dengan keadaan, itu adalah sifatur rijal. Ciri keperwiraan seseorang. Rijal di sini maknanya keperwira. Tahu perwira? Keperwiraan. Ya, perwira bukan tentara ya. Ya sifat perwira lah. Orang yang mulia, yang luhur. Yang luhur. Sebagaimana bercakap-cakap, sesuai dengan tempatnya, bercakap yang memang selayaknya bercakap, min asrafil khisal. Itu termasuk sifat yang mulia. Diam pada tempat yang memang sepatutnya kita diam, itu sifat keperwiraan seseorang. Bercakap dalam keadaan yang kita memang sepatutnya bercakap, itulah semulia-mulia sifat. Wal aqil man yuksiru minas sumti. Orang yang berakal sehat, yakni orang yang yang lebih banyak atau yang lebih banyak diam. Al-aqil man yuksiru minas sumti. Orang yang berakal itu lebih banyak memilih diam. Fakullu qaulin mahsuban lil mar'i. Kenapa? Karena tiap-tiap ucapan itu akan dihisab. Yang keluar dari mulut kita ini dihisab. Sama nak hisabnya itu memberi pahala kebaikan bagi kita, au mahsubun alaihi, atau dihisab dan hisabnya itu menjadi bebanan atas kita. Fal muslimul haqqu
Muslim yang sebenar. Yamtani'u an kathirin minal kalam. Menahan diri daripada banyak cakap. Wa huwa ya'lam anna kulla kalimatin marsudah fi sijli a'malihi. Karena Muslim yang sebenar yakin sungguh, faham sungguh setiap patah kata yang terkeluar daripada mulutnya. Setiap barisan ayat yang tertulis oleh jari jemarinya. Itu dirakam, itu dipahat di dalam kitab catatan amalnya. Ya, makna bacakan ini bukan hanya berupa suara ya, tapi juga berupa tulisan yang disebarluaskan melalui ini, makhluk yang satu ini. Orang mukmin sebenarnya sentiasa ingat firman Allah surah Qaf ayat 18. Surah Al-Qaf ayat 18. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Allahu akbar. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Dan tidak ada satu ucapan pun, perkataan pun yang terucap, yang terkeluar daripada mulut seseorang, illa melainkan ladaihi di sisinya raqibun atid, malaikat yang sentiasa mengawas-awasi, sentiasa hadir dan merekodkannya. Dan rekod itu nanti mahsubun lana au mahsubun alaina. Akan dihisab, sama ada hisabnya memberikan kebaikan buat kita, kita dapat ganjaran, ataupun mahsubun alaina, akan dihisab dan hasil hisabnya akan memberikan bebanan, madarat, kesusahan pada kita. Yusajjiluhul malakani fid dunya wa yaumal qiyamati yang kasibul hisab wa yakunul jaza. Di dunia malaikat ini merekodkannya, dan di akhirat nanti akan membuka, mendedahkan untuk dihisab dan diberi balasan. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Surah An-Nur ayat 24. Pada hari, yakni hari kiamat nanti, di mana akan memberikan kesaksian ke atas mereka, lidah-lidah mereka, tangan-tangan mereka, kaki-kaki mereka, terhadap apa yang mereka telah lakukan. Bermana ucapan kita ini jangan sekalian, ima yang keluar daripada mulut kita, ima yang keluar daripada jari jemari kita, tekan keypad ini, silahun dhu haddain. Itu ibaratnya pisau yang mempunyai dua mata. Pisau ada dua mata. Depan, belakang, atas, bawah, atau kanan, kiri. Imma lana wa imma alaina. Sama ada ia memberi kebaikan buat kita atau memberikan madarat. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam tawilas sukut. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini seorang insan yang
lebih banyak diam. Lebih banyak diam. La yatakallamu fi ghairi hajatin. Nabi ini tidak bercakap kecuali karena ada keperluan, mesti cakap. Kalau dalam bahasa kita, Nabi ini tak pernah borak kosong. Cakap yang tak berfaedah, tak ada. Semua yang keluar pada Nabi ini, semuanya benda yang baik. Bahkan kalau yang disampaikan tu mungkin semacam pengajian tentu, sahabat mengingatinya, menghafalnya, menyampaikan pada orang lain, yang kemudian hari dibukukan itu. Mulai zaman Imam Malik sudah dibukukan itu hadis, namanya Kitab Muwatta sampai sekarang. Ini kan rekod ucapan Nabi. Semuanya baik belaka. Yang tak ditulis banyak, tapi setiap ucapan Nabi. Apa nasihat yang diberi nasihat itu ingat. Oh, tempoh hari Nabi berkata gitu. Bagi tahu sahabat yang lain. Ya, Nabi pernah tegur saya begini. Ya, Nabi. Bayangkan. Ada seorang jumpa Nabi. Pakaian tidak kemas, rambut tidak rapi. Nabi tegur. Lalu sahabatnya memberitahu berapa yang, ya hari itu kami tegur Nabi. Tegur sama. Nah, sampai sekarang kita boleh lihat dalam himpunan kitab hadis. Ada sahabat ditegur. Coba apa yang tidak diperhatikan oleh sahabat terhadap ucapan Nabi. Karena semua ucapan Nabi ini baik belaka. Nabi tidak akan berkata kecuali yang baik. Wa idza takallama yatakallamu bijawami'il kalam. Dan apabila Nabi bercakap, berkata-kata, Nabi-Nya berkata-kata dengan jawami'il kalam. Kalaman yang merangkum, mencakup segala-galanya. Wa kana la yatakallamu fi ma la ya'ni. Nabi tidak pernah berkata-kata apa yang tidak memberi manfaat, yang tidak diperlukan. Wa la yatakallamu illa fi ma yarju thawabahu. Masyaallah. Baginda tidak bercakap melainkan pada apa yang baginda harap ada balasan pahalanya. Subhanallah. Idza asbaha banu Adam fa inal a'dha kullaha kaffirul lisan fatakulu ittaqillah fina fa innama nahnu minka fa in istaqamta istaqamna fa in tawasta ijabah. Jemaah sekalian, apabila anak Adam ini seluruh anggotanya mengingkari lidahnya. Saya ulangi, apabila anak Adam ini seluruh anggota mengingkari lidahnya dan dia berkata, bertakwalah engkau wahai lidah, mata kata begitu, telinga kata begitu, tangan kata begitu. Bagi nasihat pada lidah, hai lidah, takutlah kamu pada Allah kerana kami. Kata tangan lidah, kamu takutlah pada Allah kerana kami. Karena apa? Fa'in nama nahnu minka, kami ini bagian daripada kamu, wahai lidah. Bila kamu lurus, nanti kami lurus. Bila yang keluar daripada mulutmu itu baik, kami pun dapat kebaikan. Bila yang keluar daripada mulutmu, yang keluar daripada tanganmu, menulis, itu memberikan ganjaran, kami pun senang. Tapi wa in awajasta wajasna. Kalau yang keluar dari mulut kamu itu bengkok, ucapan kamu itu menyebabkan kamu dapat dosa, kami juga menanggung. Menangis setiap hari tubuh kita, menasihati lidah. Coba kalau yang keluar itu salah semuanya, kan dapat dosa. Bila dosa nanti siapa yang disiksa? Adakah lidahnya sahaja? Tangan menanggung. Kaki ikut disiksa. Tak ada orang lidahnya berdosa nanti yang disiksa, dibakar hanya lidah aja, tangan sejuk. Ya, bahkan dalam ayat Quran itu, tangan jadi saksi. Ya aku yang mengiyakanlah. Kaki jadi saksi, mata jadi saksi. Ini dalam sekali ini maksudnya.
seluruh anggota tubuh kita setiap saat menasihati lidah. Hai lidah, tolonglah cakap elok-elok. Tolong cakap elok-elok. Sebab ucapan ini pelik ya mas sekalian. Perkataan ini sebelum kita ucapkan, sebelum kita mengucapkannya, kita menguasainya. Ya, kita yang menguasainya sebelum keluar. Masih dalam kepala, masih dalam kertas, masih dalam handphone karena kita belum postkan. Kita menguasainya. Tapi bila dah keluar daripada mulut kita, sudah kita sebarkan, dia yang menguasai kita. Ya. Sebelum bercakap, khutbahlah, ucapan diucapkan, kita menguasainya. Selamat kita. Tapi bila dah kita keluarkan dan ternyata salah, semua orang menuntut kita, dia menguasai kita. Mati-matian kita membela diri. Wa'iyadzubillah, tu'ma'adzubillah. Inilah yang sampaikan terakhir tadi, bahwa tubuh badan ini, inna idza asbaha ibnu adam fa inna awinal a'dha kullatu fil lisan, itu yakni hadis diriwayatkan oleh Imam Turmuzi dalam sunannya, dinilai sahih oleh Nasiruddin Albani, bersumber daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Kesimpulannya, seluruh anggota tubuh badan ini sentiasa menasihati lidah kita. Kalau dalam bahasa mudahnya, mereka panggil lidah, lidah, lisan, tolonglah jaga diri kamu. Jangan hanya yang cakap, hanya cakap, tapi kita lebih itu burak, itu dah, lupa dah. Jangan. Bila yang kamu katakan itu salah semua, ada hisabnya. Kalau baik, nanti kamu dapat kebaikan dan kami pun senang. Kata anggota tubuh. Tapi bila yang kamu keluarkan dari hisab dan ternyata salah, dapat dosa, bukan kamu yang dikena siksa. Kami, kata anggota tubuh, pun akan mesiksanya. Ittaqillah, ittaqillah. Pelik tak pelik, tubuh badan boleh saling menasihati. Kita tak pernah dengar nak ke tangan menasihati lidah kan? Tak pernah nasihati. Ini sabda Rasul dalam Sunan Turmuzi. Nilai hadisnya sahih, kata Syekh Albani. Masya Allah. Inilah yang betapa pentingnya seseorang mengurangi percakapan dan memastikan apa yang diucap, yang dikata, yang dibuat melalui itu penulisan hanya yang baik. Minta maaf sekalian, saya lagi minta maaf. Sungguh pun makhluk yang bernama HP ini, handphone ini, makhluk yang memberi banyak faedah. Tapi makhluk yang satu ini juga mungkin akan menambahkan banyak bebanan pada kita di akhirat. Karena mungkin ada yang hanya dengan handphone hanya untuk medan cara berburak yang paling senang. Sambil baring, tak perlu jumpa orang. Apalagi pada masa pandemik seperti ini. Kalau biasanya berburak terpaksa jumpa di kedai, berburak berjam-jam yang tak ada faedahnya. Bahkan lebih, mungkin tapi lebih banyak mendakan dosa. Karena paling tak pasti nanti ia akan melanggar CP-CP pada mengumpat, pada ini, pada yang. Dengan handphone lagi senang. Kan, chat dalam handphone yang tak ada manfaatnya. Lebih minta maaf, lebih teruk sekali. Kalau berburak hanya berdua melalui handphone, melalui grup. Dan dalam grup itu ada 300 orang. A ingin bercakap dengan B aja sebenarnya. Terpaksalah yang 298 pun macam dipaksa untuk mengikuti. A tegur B, B jawab, B bergelak-gelak, B berkata senang. Yang lain, telefon yang ada di tangan 298 orang pun berdering juga, buka lagi lah, A lagi tanya B, B jawab. Oh, itu lagi bahaya. Itu lagi sangat-sangat minta maaf.
tidak dibenarkan oleh apapun. Kalau ia pun nak cakap A dengan B hanya untuk saya berdua, ya sudah direct ajalah. A kepada B, B sudah A. Kalau ia pun. Tapi sebenarnya pastikan kalau cakap berdua pun yang bermanfaat. Ini hanya cerita, wah yang B baru hari ini saya beli apa. Hari ini saya masak apa. Oh saya masak ini, masak Tom Yam Utara. Oh sedapnya kata B. Saya masak Tom Yam Timur. You menang patutlah, boleh tak hantar? Cerita masak berdua di grup. Subhanallah. Tak payahlah. Tak payah. Ingat, setiap kalimat yang keluar dari mulut kita, setiap kalimat yang keluar pada HP kita, mahsubun lana atau mahsubun alaina. Itu poinnya. Sesuai dengan firman Allah apa di dalam surah Qaf ayat 18 tadi. Dihisab. Sama ada hisabnya memberikan, menyebabkan kita dapat pahala karenanya, atau kita dapat siksa karenanya. Itu adalah sentiasa karena tidak mudah hari ini. Jika pada zaman Nabi, sahabat-sahabat ni orang yang terpuji akhlaknya, mulia budi pekertinya, istiqomah dalam menjalani syariat agama, Islam, iman dan ihsannya. Itu pun Nabi masih tegur dengan hadis seperti ini. Hadis ini teguran Nabi para sahabat yang waktu sahabat ini sudah mempunyai akhlak yang mulia. Coba kita bayangkan. Jika sekiranya hari ini Nabi masih hidup, di mana akhlak umatnya sudah tidak sama dengan akhlak sahabatnya dahulu. Agar teguran Nabi adakah sependek ini? Saya yakin mungkin hadis Nabi bukan lagi hanya 10.000. Kita kadang-kadang boleh bayangkan. Kalaulah Rasul SAW diutus hari ini, ya, sudah sini, mungkin hadis Nabi bukan hanya 10.000, mungkin berjuta-juta jumlah hadis. Karena banyak yang kena tegur. Tegur. Subhanallah. Yang pasti yang paling banyak tegur Nabi, yakni bab akhlak. Percayalah, penyimpangan yang sangat besar sebetulnya. Paling banyak, penyimpangan yang paling banyak dalam masalah agama ini masalah akhlak. Masalah keimanan ada penyimpangan, ada yang menyimpang, yang menyeleweng. Bukan tidak ada, ada. Besarkah penyimpangan dalam masalah akidah? Tentulah serius. Sebab itu kena dibetulkan. Masalah syariat ada, pasti masalah syariat masih ada yang tak betul. Tak betul. Tapi penyimpangan dalam masalah akhlak terlalu banyak. Dan juga besar-besar belaka. Ya. Terlalu banyak dia besar belaka. Contoh kecil katalah. Kita jangan fikir jemaah sekalian ya. Contohlah, orang mengumpat. Umpat itu kan kaitan dengan akhlak. Tapi mengumpat juga kaitan dengan hukum hakam. Coba, agak-agak berapa banyak orang yang mengumpat setiap harinya. Orang Islam di Malaysia, ya saya belum ada survei ya. Belum ada survei kat di Malaysia. Akhirnya satu harinya, berapa ramai orang Islam Malaysia yang tidak solat dengan orang yang mengumpat mana lebih banyak. Itu satu. Agak-agak lebih banyak mana? Mungkin lebih banyak orang yang tak solat agaknya. Saya lebih percaya lebih ramai orang yang mengumpat. Mana jumlah orang mengumpat lebih ramai. Kalau tidak solat itu dosa, apa kita fikir mengumpat itu dapat pahala? Berdosa juga. Kalau meninggal solat itu dosa besar, apa kita fikir mengumpat itu dosa kecil? Nah inilah pembaziran. Coba setiap saat di Malaysia ini agak-agaknya bila bulan Ramadan, dalam 1 tahun lah, jumlah orang tak berpuasa Ramadan, kan Ramadan hanya 1 tahun sekali. Jumlah orang tak berpuasa Ramadan di Malaysia mana lebih banyak dengan orang yang mubadir, orang Islam mubadir di Malaysia.
Yang mubazir. Bahkan ketika orang rajin berpuasa pun dia masih mubazir istiqomah. Kalau tidak berpuasa itu dosa besar, apa kita pikir mubazir itu dosa kecil? Masya Allah. Tapi kenapa kadang orang merasa begitu bersalah bila ia tidak berpuasa, tapi kurang merasa bersalah, bahkan tidak bersalah bila mubazir? Nah, ini karena mungkin hadis-hadis akhlak kurang ditonjolkan, kurang di-highlightkan. Penjelasan tentang azab yang Allah ancamkan pada orang yang tinggal sholat, tinggal puasa, berjaya. Sehingga orang ramai yang takut, tak puasa. Tapi mungkin penjelasan tentang azab yang Allah akan timpakan pada orang yang mubazir, karena belum dijelaskan, kurang penjelasan, sehingga orang kurang takut. Orang kurang takut. Dan itu, wah, sedih sekali. Sedih sekali. Sholat itu 1 hari 5 kali. Artinya, hisab tentang sholat, ya 5 kali itulah. Kan sholat kita dikisap ketika kita sholat. Itu banyak kali. Tapi juga bercakap. Bercakap kita berapa kali? 1 hari. Masya Allah. Jadi bila kita fikir begitu, semuanya bab akhlak ini paling banyak dilanggar aja Mas. Penyelewengan dalam agama Islam ini sebenarnya lebih paling banyak yang dikatakan oleh Islam penyelewengan dalam bab akhlak, dalam bab budi pekerti. Lihatlah sekarang. Masih baik ini sekarang pokoknya kurang. Ketika ada pilihan raya ini Melaka hanya tak boleh kumpul. Coba kalau di Penang katalah tidak ada COVID, cuman agaknya suasana pilihan raya. Macam mana suasana kempen agaknya? Di menbar kempen macam apa yang katakan agaknya? Itu pun tidak ada itu pun tengok wah celah jangan. Melihat orang lain Muslim itu musuh. Seronok rasanya bila orang Muslim susah. Coba apa hukum kita bila kita punya perasaan seronok, senang melihat orang Muslim lain susah. Dan susah, kita susah, sedih bila dengar atau melihat saudara Muslim yang lain senang. Apa itu hukumnya? Kan haram kan? Itu namanya syamatah kan? Dan syamatah itu haram. Sama itu bab akhlak. Sekarang coba, susah atau senang nak mencari orang yang seronok tengok orang Muslim susah, susah tengok orang Muslim senang. Tak susah, senang cari orang macam itu banyak. Bahkan doanya mudah-mudahan dia mudah. Kenapa ya orang tidak merasa, bahkan secara terang-terangan melakukannya. Sedangkan jika dia tak berpuasa terang-terangan pasti tidak berani. Dia tak berpuasa terang-terangan depan orang lain, tak berani, takut kena tangkap. Tapi kenapa menjatuhkan nama orang Islam, memburukan sesama Muslim? Merasa seronok orang Muslim susah. Susah tengok orang Muslim susah. Secara terang-terangan tidak merasa apa-apa. Apa dia fikir itu dosa kecil? Inilah masalah orang Islam. Akhlak, akhlak, dan akhlak. Innama bu'ithu liutami mafarimal akhlak. Warak itu cakupannya termasuk ini. Ya, warak terkaitannya cakupannya termasuk ini. Jadi saya teruskan penjelasannya. Sampai hadis-hadis lagi riwayat Imam At-Tirmizi daripada Abdullah bin Umar. Tapi hadis ini walaupun nilai hasan oleh Tirmizi didhaifkan oleh Nasrul Albani, tapi dhaif yang tidak bersangatan lah. Bukan dhaif jidan, dhaif yang dianggap lemah yang tidak bersangatan walaupun dianggap hasan oleh Imam At-Tirmizi. Saya tidak tahu ya, ini bukan bidang saya untuk menilai mana yang lebih tepat penilainya. Jangan tanya saya. Saya bukan pakar hadis. Mungkin adalah yang mungkin mampu. Mana yang lebih tepat penilainya? Imam Tirmizi yang terkenal sebagai muhaddis yang melihat hadis hasan atau Nasrul Albani ulama hari ini. Ya, abad 20 ini yang lebih terpulanglah kepada mereka.
Saya kurang biasa menilai orang biasa. Tapi hanya menyampaikan itu. Jadi kalau tanya Atul Muzi, ini Hasan, boleh diterima. Kalau tanya Nasir Albani, yang ulama hari ini, yang meninggal pada akhir abad tahun 90-an dulu, ini lemah. Nah, itu urusan. Tanya pada yang pakar hadis yang mungkin biasa memberi komentar aja ya. Ada pada Ibnu Umar, baginda bersabda begini, la tuktirul kalam. Janganlah kamu ini memperbanyak ucapan, jangan banyak cakap. La tuktirul kalam, jangan banyak cakap. Jangan banyak omong. Apalagi omong kosong, hari-hari omong kosong. Kami dahulu ada istilah hari-hari omong kosong. Disingkat menjadi harmoko. Harmoko tuh hari-hari omong kosong. Jangan. Bi ghairi dzikrillah. Dengan selain zikrullah. Kalau zikrullah boleh cakap. Zikrullah, Allah akbar. Subhanallah, ma khalaqta hadza batila ya Allah. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah ya Allah. Engkau ni maha pemurah ya Allah. Engkau ni maha kuasa. Boleh. Yang itu boleh. Takkanlah banyak-banyak. Tengok pokok, subhanallah, maha lembutnya Allah subhanahu wa ta'ala. Betapa bijaksananya Allah. Sila. Cakap sorang-sorang depan pokok. Boleh. Jangan banyak cakap, kecuali percakapan yang ada zikrullah. Fa inna kathratal kalam, karena sesungguhnya banyak cakap itu, bi ghairi dzikrillah ta'ala, yang bukan karena zikrullah. Apa kata Nabi? Qaswatun lil qalbi. Ia tanda kerasnya hati. Tanda bahwa hati orang itu keras. Qaswah. Fa inna ab'adan nasi minallahi ta'ala. Dan sesungguhnya manusia yang paling jauh kedudukannya daripada Allah. Manusia yang paling jauh makomnya daripada Allah. Al-qalbul qasi. Seseorang yang mempunyai hati yang keras. Orang yang hatinya keras, orang yang jauh makomnya daripada Allah. Jauh. Kerasnya hati itu satu di antaranya berpunca pada banyak cakap. Banyak burak. Banyak cakap tapi selain zikrullah. Kalau baca Quran satu hari non-stop, silalah. Kalau mampu. Baca kitab yang berbunyi, silalah. Jumpa kawan borak tentang masalah yang kebaikan, bolehlah sila. Asal ia memberi manfaat. Zikrullah. Ini hadis Tirmizi, beliau anggap hasan, tapi Nasir Albani anggap lemah. Tadi saya katakannya, walaupun lemahnya tidak keterlaluan, jadi boleh dipakai. Daripada Abdullah bin Umar. Dan di dalam satu ungkapan salafus saleh, jumudul aini min qaswatil qalbi. Degilnya mata untuk menangis. Mata yang susah menangis. Itu min qaswatil qalbi. Kerana hati yang keras. Allahu Akbar. Kerasnya hati itu menyebabkan mata susah hendak menangis. Wa qaswatul qalbi min katratid dunub. Dan kerasnya hati itu satu di antara puncanya kerana banyak kesalahan. Banyak dosa. Sedangkan banyaknya kesalahan, banyaknya dosa itu satu di antaranya, bukan satu-satunya ya, satu di antaranya min kathratil kalam,
Kerana banyak cakap. Kadang-kadang gerun kalau kita bicara tentang warok yang sekalian. Mata susah nak menangis. Tengok musibah susah nak menangis. Ingat dosa tak menangis. Tengok kebesaran Allah tak menangis. Yang diketuk oleh malaikat pun tak sedih. Cuma nasib di akhirat belum tentu pun tak boleh menangis. Amal diterima atau tidak pun tak kisah. Dosa diampun atau tidak pun tidak mengalir air mata. Berpunca daripada hati yang keras. Hati keras pula salah satu puncanya karena banyak kesalahan. Banyak dosa. Salah satu punca banyak kesalahan itu pula banyak cakap. Supaya jangan salah faham. Kalau begitu ini Muhammad kata mulai hari kita diam ya. Siapa suruh? Nabi tak suruh diam ya. Nabi suruh kata cakaplah yang betul, yang elok, yang baik, yang bermanfaat. Zikrullah. Kalau tidak, diam. Bukan disuruh diam. Bukan suruh diam tanpa syarat. Bila cakaplah tapi yang baik. Kalau rasa tak boleh, diam. Dia orang yang diam, tak cakap apa-apa, itu pun tak baik. Ada orang datang rumah, diam. Jumpa dengan kawan, diam. Dia datang rumah orang, diam. Macam mana ni? Dia ada buka kedai, orang buka kedai nak tanya barang, diam. Cik, saya nak beli barang, cik, ada tak cik, apa namanya, saya nak beli gula di mana? Diam. Tanya, gitu, suruh cari sendiri. Bukan begitu maksudnya, ya, bukan begitu. Apalagi jamaah sekalian, ya, mungkinlah ini sedikit saya kaitkan dengan bahasa kekinian, ya. Ini coba saya kaitkan dengan bahasa kekinian supaya sebetulnya ya bahasa kekinian, uraian kekinian ini sebenarnya Nabi sudah ceritakan dengan bahasa yang lebih tepat dan baru difahami lebih baik oleh orang hari ini. Saya coba jelaskan dari bahasa kekinian. Mungkin jamaah ada lebih faham daripada saya yang mungkin pernah belajar psikologi pasti paham lah. Bahasa yang kita pakai ini jam sekarang, bahasa yang kita gunakan, ucapan yang keluar dari mulut kita ini sebenarnya boleh membongkar siapa kita sebenarnya. Kalau gunakan ayat kekinian kan begitu. Tutur kata kita, ucapan kita di hadapan orang lain itu, cara bercakap kita, intonasi kita, itu saja boleh membongkar, mendedahkan kepada mukhatab siapa diri kita. Tanpa kita memperkenalkan siapa diri kita, orang seperti apa, dengan ucapan itu orang boleh mengambil kesimpulan, oh, orang ini jenisnya macam ini, orang ini jenis. Bayangkan kesan dia. Setiap kali kita membuka mulut, mengeluarkan ucapan, bercakap, berapalah, kita sebenarnya sedang mempertontonkan, memperlihatkan kepribadian kita yang sebenar. Ya, saya kata ini bahasa kekinian, ini bukan bahasa kitab ya. Bahasa kitab tadi sudah saya sampaikan di atas. Setiap kali kita buka mulut, kita bercakap, bicara apa saja depan orang, sebenarnya kita telah mempertontonkan, memperlihatkan kepribadian saksiah, personality diri kita yang sebenarnya. Tidak dinafikan, memang semua orang mengakui bahwa bercakap, berbicara itu merupakan keperluan asasi setiap insan. Tidak mungkin orang membisu kecuali dia bisu untuk menzahirkan, mengungkapkan apa pendapatnya, apa perasaannya. Itu perlu diutarakan, perlu dicakapkan dengan suara, dengan ini. Bahkan agar diri kita ini diakui oleh orang lain,
dan menunjukkan siapa kita, ya kena bercakap lah. Nak memperkenalkan diri kan dengan bercakap supaya orang kenal siapa kita. Betul. Oh, nama saya ini. Saya orang ini. Saya berbahasa ini. Agama saya ini. Saya datang daripada ini. Ya kena cakap untuk memperkenalkan siapa dari kita. Tetapi sebenarnya ada dua jenis manusia yang dapat dibezakan berkaitan dengan percakapan. Al-kalam. Ada dua jenis saja. Pertama, orang yang banyak bercakap. Yang banyak bercakap. Kedua, yang tidak bercakap. Yang satu banyak cakap, yang satu tak cakap. Yang satu tak cakap. Walaupun sebenarnya ada tiga. Satu cakap saja, satu langsung tak cakap, satu tengah-tengah. Satu tengah-tengah. Baik, hadis Nabi tadi termasuk yang mana? Kan hadis Nabi katakan, bila kamu benar-benar beriman pada Allah dan dari akhirat, cakaplah yang baik. Cakap. Tapi kalau tak boleh cakap, diam. Oh, maknanya Nabi tak kita jenis orang yang cakap, oh tidak. Atau yang diam saja, dia tengah-tengah. Ini Nabi telah beritahu pada kita ni jam sekian. Orang yang terbaik yang tengah-tengah itu tadi. 1400 tahun lebih yang lalu Nabi sudah sini. Karena rupa-rupanya menurut pakar apa istilahnya di sini? Ya, pakar psikologi lah atau pakar komunikasi. Manusia ini sebenarnya ada 3 dari bab percakapan. Kalau secara terperinci lah. Yang pertamanya ada 3 manusia dipanggil mantawiyun. Bahasa Arab dia panggil mantawiyun. Mantawi. Tahu mantawi? Mantawi. Mem, nun, to, waw, ya. Mantawiyun kalau dalam istilah komunikasi, istilah apa itu dipanggil introvert. Introvert. Dipanggil introvert. Orang yang tertutup, kurang cakap. Dari segi bahasa komunikasi, yakni jenis orang yang introvert. Mantawiyun. Tertutup. Kurang bercakap. Sikap atau karakter orang ini memiliki apa ya, misalnya yakni orientasi dirinya jadi orientasi yang bersifat subjektif. Di sini. Jadi subjektif oriented secara mental dalam menjalani kehidupan sehari-hari. Kecenderungan orang mantawi, jenis mantawiyun, introvert ini, jadi menyukai keadaan-keadaan yang tenang, keadaan menyendiri, seorang diri, senang menyendiri, ya. Jadi apa istilahnya ya, bahasa mudahnya lebih, saya kurang tahu istilah, secara reflektif terhadap apa yang mereka lakukan. Mereka memiliki kecenderungan untuk menjauhkan diri daripada berinteraksi, banyak berisai pada orang. Tak suka menyendiri, suka tenang, sudah ini bagian golongan mantawiyun, kurang bercakap, tertutup, kurang introvert. Lawannya, adakah ini yang dimaksud oleh Nabi? Tak, orang Islam tak boleh begitu. Mana orang jadi tutup menyendiri, tak boleh. Menyendiri, tak. Sehingga orang pun tak apa, susah lah nak jumpa dia. Dia tu tak nak kawan. Dia orang yang suka menyendiri. Kalau kita jumpa apa, saya pun terlari tu. Mengurangi pergaulan. Tak tahu apa alasan dia. Tak baik juga. Ini mantawiyun. Bahasa kekinian, tapi saya gunakan sebenarnya bahasa Islamnya, istilah agamanya. Yang kedua, lawan yang pertama. Munbasitun. Munbasitun. Mem non ba sin to. Munbasitun. Jenis manusia munbasit ini jadi jenis extrovert. Extrovert. Lebih terbuka. Kalau tadi introvert, muntawi, ini munbasit. Orang yang terbuka, banyak cakap.
Minta maaf kalau bahasa anak muda agak kasar, kaki burak. Huwa mumbasit. Orang, huwa mumbasit. Oh, dia itu kaki burak. Wah. Itu dah penat, dah pernah, sudah, kita baliklah, berpetang. Dia tak tahu apa yang sekarang. Allahu Akbar. Dia punya ekstrovert orang ini. Ada kebalikan dari yang pertama introvert. Jika introvert itu lebih senang, lebih suka menyendiri, kurang bercakap, kurang berinteraksi orang lain, ekstrovert lain. Dia suka pada golongan, suka cari kawan, suka nak cari berburak, suka pantang ada peluang. Sentiasa burak, tak habis-habis. Jadi menyukai persekitaran yang bersifat interaktif. Interaktif. Mereka cukup suka seronok dengan huru-hara pergaulan. Apa ini yang dimaksud oleh Nabi? Nah, ini orang yang kathratul kalam. Ini tartaroh. Dalam hadis disebut tartaroh. Tartaroh itu mana kuat cakap. Itu tidak. Yang tadi orang yang tak cakap, bukan tidak. Rupanya ada golongan yang ketiga. Ini kata pakar komunikasi ya, jamaah sekalian. Bukan kata saya. Golongan yang ketiga dipanggil ambivert. Ambivert. Tak tahu, mungkin pronunciation saya salah. A-M-B-I-V-E-R-T. Gimana bacanya itu? A-M-B-I-V-E-R-T. Itu dipanggil mutawassit. Mu'tadil. Ambivert. Berada di antara golongan introvert dan extrovert. Yani kepribadian yang ini yang istimewa nih. Ia seorang yang introvert dalam keadaan yang semestinya, tapi dia juga boleh menjadi golongan yang ekstrovert dalam keadaan yang semestinya. Dia mengambil sikap diam karena memang perlu diam. Dia mengambil sikap bercakap karena mesti bercakap. Jadi dia tahu keadaan. Orang yang betul-betul peka terhadap sikon, situasi dan kondisi. Dalam situasi dan kondisi seperti ini, saya mesti bercakap. Cakap. Tapi dalam keadaan ini, saya mesti diam. Karena tidak memberi faedah. Nah, ini orang yang hebat. Mutawasit. Ambivert namanya. Dan orang yang seperti ini mempunyai kepribadian yang luar biasa. Karena dia tahu bila ia mesti bercakap dan bila ia mesti diam. Tahukah kita diakui oleh semua pakar, imam pakar psikologi, imam pakar komunikasi, golongan manusia yang terbaik itu golongan yang ketiga ini. Golongan mutawasit, golongan ambivert. Dan itulah yang disabdakan oleh Nabi 1014 tahun yang lalu. Ya, kagum tak kagum kita. Orang mungkin boleh mengkagumi pakar psikologi sekarang. Boleh belajar kepada pakar komunikasi sekarang dengan istilah-istilah yang canggih-canggih. Mereka memperkenalkan istilah ini jenis golongan introvert, ini extrovert, ini ambivert. Tapi Nabi, kalau betul-betul kamu beriman pada Allah, jika betul-betul kamu beriman pada hari akhirat, jika betullah kamu ini ingin sekali mengharap sangat imanmu diterima oleh Allah, apa Nabi kata? Cakaplah yang baik. Cakap yang baik. Pastikan kamu bercakap dalam suasana yang betul dan kamu akan memberi kebaikan. Tapi bila kamu fikir bercakap baik tidak ada peluang, kamu sudah tidak ada kemampuan cakap baik. Dan keadaan itu pun memang memerlukan kamu diam. Seorang yang betul-betul bijaksana. Jadi apa yang Nabi sabdakan dalam hadis Bukhari itu, kalau istilah modern, itu sebagai golongan ambivert. Dan dipuji, dan orang yang dianggap paling berjaya dalam dunia komunikasi. Tanya banyak pakar-pakar komunikasi. Saya tidak belajar komunikasi, hanya diajar ayat-ayat komunikasi ada. Walaupun dahulu saya kurang mengikuti, karena kurang minat, akhirnya menyesal.
Sebab dalam masa belajar itu adalah pesarah-pesarah bagian-bagian tertentu. Ada pesarah bagian mengajar ayat-ayat akidah, ayat-ayat syariah, ayat-ayat tentang kauniyah, ada ayat-ayat tentang sejarah termasuklah tentang sosiologi, arkeologi, ada ayat begitu. Ada ayat-ayat tentang komunikasi. Sebab Quran ni ada ayat komunikasi. Nah, yang itu saya kurang minat, jadi kurang mengikuti, akhirnya menyesal. Jadi walaupun mengikuti, menghadiri kuliah itu, tapi karena kurang minat, jadi rupanya Masya Allah. Jadi hadis Nabi itu bukan hadis yang out of date, sentiasa up to date. Nabi ini sudah menyampaikan ucapan dia mendahului zamannya. Karena baru diakui oleh orang bukan Islam. Manusia yang cemerlang, yang berjaya, yang komunikasinya hebat, orang yang mutawasid. Pada saat ia boleh bercakap, Halo Ibrahim. Ya Ustaz. Ustaz terkeluar tadi. Macam mana boleh terkeluar? Okeylah, dah berapa hujung ya. Jadi jemaah sekalian, minta maaf. Hujung dia, itulah kesimpulan dia. Saya menanyakan, Nabi ini betul-betul Nabi, hadisnya bukan mukjizat. Kerana apa yang disampaikan oleh Nabi 1400 tahun yang lalu terbukti dan diakui. Dalam dunia komunikasi, Nabi kata, cakaplah. Bila cakap itu yang baik dan betul. Bila tidak, diam. Dalam istilah moden, dalam istilah komunikasi, ini golongan ambivert. Mutawasid. Itulah kehebatan. Dan itu ciri khas orang mukmin sebenar. Ciri khas Muslim sebenar. Kalau dalam bahasa ihsan, itu orang yang wara'. Orang yang wara'. Mudah-mudahanlah memberi manfaat di saya. Alhamdulillah kalau dipongsi bersama. Kaitan dengan akhlak, mari kita tingkatkan. Mari kita pelajari terus hadis-hadis akhlak. Di samping jamaah belajar hadis-hadis akidah, hadis-hadis. Silakan, teruskan. Tapi jangan abaikan hadis-hadis Nabi. Ajar Nabi dari aspek akhlak, jangan sekali-kali tinggalkan. Nabi meninggalkan 3 secara umumnya. Aspek akidah. Ajar Nabi ada aspek lagilah iman. Tauhid pelajaran yang berjilid-jilid itu. Ajar Nabi mulai ada aspek syariat. Wah, timbullah syariat, Islam, fiqh, hukum, hakam, bla bla bla. Macam-macam lah. Dan jangan lupa, ajar Nabi juga meninggal aspek ihsan, akhlak. Terpulanglah apa istilahnya, ihsan ke akhlak ke tazkiyatun nafsi ke qalbun salim ke tasawuf, sila. Saya tidak mau persakan istilah. Hakikatnya sama, bicara tentang akhlak, bicara tentang kepribadian, bicara tentang meluruskan hati. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita dengan bacaan tafifarah. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr. Alladziina aamanu shalihat. Tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.